da el poder del dinero, el poder de la estabilidad, el poder del aquí y el ahora. No dejes de mantenerlo estable, mantente estable, anda descalzo, conéctate con la Madre Tierra, conéctate con el Divino, conéctate con todo lo que por derecho divino te pertenece. Pero recuerda mantener tu chakra activo. No dejes que te llegue la tristeza, la depresión, que te llegue ese mal estado donde te sientes que no estás en el lugar donde perteneces. Activa tus chakras, actívalos ya.